Ruangmei guay taimei ni lungccham nuh tuang mei tu. Kungsaimei le na ni lungccham nuh tuang mei tu. Kumna tei nang ramhmei cham khou lungc nuh puni sa tiki karamh khou ni bak paruat ruat. Thingpu lan khou lung khou nai kum ti ta Ruangmei guay. Poubauhmei rui sa e, For I, the Lord, love justice. I hate robbery and wrongdoing. In my faithfulness, I will reward my people and make an everlasting covenant with them. Poubauhmei rui samei hei, how tu how zangmei khatni lanmei taanv ta tei ai kareng e twmei hei Poubauhmei lat e. Isaiah 1 tuang 17 khou rui na 20 khou tei ni zauc e tw thei kumna hylou e, Learn to do right. Nchumhmei taanv, gaymei taanv taanc chata tho. Seek justice, nchumhmei ta phu tho. Ryanra ryanriumei ta defend sw tho, kapui kapu makmei ta, mi tuang cause khang tei taanv hei taanc thau tho, sameipui ta khalou o. Guang tho, aniu reason sw kathai cham rui khou mi lam tei Poubauhmei rui sa e. Nang tuang zei tei hengmum bam sini, gun kumcna khiuphualou puni. Kumna crimson, nang zei tei hengmum bam sini, lauziu hiu phuanmei kumcna khiu thanlou puni. Kumna nang rui na willing nuna lwmlou e thei, piu e tw thei, mi kandih tuang gayliangmei thai tei nangniw phang puni. Kummei ki nangniw rui resist nuh mak la twna rebel sw e thei, bang saeng tuang gay makmei kathai tei tu puni the twmei hei Poubauhmei muang kak khou rui sa tuang e. Thourey khou Israelmei nunc tuang mei Isaiah 61 tuang context tei aniu zauc e tw thei, Bible kathaymei nunc rui sa e, it is hope filled with redemptive. Mi tuang chapters khou le hyloumei hei kanloumei, redeem swloumei, mi tuang lam khou, Poubauhmei rui na restore swlou dat nimei, healing swlou dat nimei, khou rui na divine justice tiilou nimei lam khou, kamei nunc ta exile swna, despair swmei tuang lulung khou lungc bammei guay tei kanlou khang twmei tuang lam khou, mi tuang chapter khou hylou e. Mi khou tabui sw tina cho tiki, Israelmei nunc ta Babylon khou captive swna laa tatmei tuang. Mei khou tabui zaeng khou rui cho twmei lam tei aniu katina ni context tei zauc khou. Mei khou, mei na ti hamh makmei, the mission of the Messiah, mei tuang chapter khou hylouna bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang laki aniu kandihmei guay ta kanlou nimei tuang lam khou, khoutei kumna hyloumei tuang nai e. Kumna mei Babylonmei ta captive swmei tuang background tei aniu katina liang liangna kum zauc kilou khou. Kaniw hei Babylonian captivity twna ni kaw the mei tei. Khou rui na Babylonian exile twna ni sa e. Mei kumna nim tamei. Mi khou tabui cho tiki Jerusalem khou capture, mi ta tei Judah kandih khou Jerusalem ta tei capture sw la twna guang Nebuchadnezzar kaneimei rui 586 BC ganv khou sw kanmei taanv e. Mi hei tukum tha 586 BC khou tei Jerusalem hei guang rui Nebuchadnezzar tei rui guangna capture sw the. Kumna Solomon temple ta tei sw kasi the. Kumlana Israel ta tei mei kumna capture sw katuang the. Kummei ganv khou exile of the elite twna samei hei the nobles, mi ganv khou tei high class, ai aniu di the twna kawmeimei the tw bammei, Jerusalem khou Jews, Judah kandih khou bammei nunc guay, priests, scribes, craftsmen, khou rui na skilled workers, hei kummei kaga, mei kaga lang ta tei guang Nebuchadnezzar kanei rui na laa dut twna nim ta tuang the Babylon khou. Mei kumna captive khou lungh pui ganv khou tei kaniw tingkum 700 tu e. Mi khou tei lungclou the, mi tang tei 539 khou, BC khou, Persian guang Cyrus twmei, Cyrus the Great twmei pu rui na Babylonmei ta capture sw datmei tang, Jerusalem khou han guang dat katuang e. Mei Israelmei nunc guay hei. Mei khou tei zauc pui ganv khou tabui zaeng khou rui na Jew, Jihudimei nunc ta Jerusalem ta capture ti sw bam tuang chau na sa pui ganv khou mei tei Ravguangc tuang judgment the. Hei khou kum tina chau tiki Israelmei nunc hei Ravguangc lat khat si piu mak tuang, disobedient. Kumna kaniw hei ravmaengc kalum, injustice, gay makmei, chum makmei taanv sina Kaniw taanv. Kumna Israelmei nunc ti hei, rav ta kaniw aniu tuang theologian nunc guay rui ramh bammei pary khat e. Kaniw hei cycle heng kumna twna. Israelmei nunc hei Ravguangc ta nuh makna kaniw hei lamhianna, ravmaengc kalumna, social injustice, corruption kum sw tanna, ryanramei khou taw Babylonian captivity kummei tei sw tan nganv e tei Poubauhmei rui kalou dat. Guang e tei nungaina Poubauhmei rui tiilungclou dat tu tei mu sui sui dat la twna kaniw hei kumna lamhian ta dat twna cycle tuang heng khou puan hanhmei kai naimei tei kapinna han guang dat, kapinna han guang dat danmei kumna Israelmei nunc guay hei lungc guang e twna kumna sa bammei nai. Kumna mei tuang khou tei Poubauhmei ruina promise swloumei hei Isaiah 40 khou ruina 66 nganv lungc khou tei promise of restoration. Poubauhmei ruina restore kazat tiimei ta restore swlou tuang, kanlou datmei tuang, redeem swlou datmei tuang lam guay hi the. Mi include 61 asei aniu tazei tuang day prayer day khou theme swna bammei hei ni khoutei kazauh the. Mi hei aniu tuang society tuang context khou ni aniu zauc e tu thei, Israelmei kumna aniu hei ni lungc bammei nai tu. Sei hei aniu tuang political system mei zauc ti tho. Romans chapter 12 khou hyloumei tei, Do not conform to the pattern of this world twna salou bam e. Kummei ki, aniu hei taw zuk khou hei patna bammei thiak guay hei aniu normalize sw de. Normalize. Kumna mei riak di thi da, kanam di thi da. Ni, politician sw e tu thei, scheme how tu mak nuh mak khe. Sara mak nuh e. Meic swluai ni swluai pi ta de, borku khang tu tha. Katham kei o, twna samei hei, we normalize. Mei ta tei aniu kanam di the, tw bam tuang the taw aniu. Israelmei nunc guay ruina Ravguangc tuang lat chumhmei social injustice. Asei hei aniu tuang society khou MLA thei tatmei pu khat ruina old age pension, ganvsw gandai guay theizay nimei nunc, kakhang income taanv dat ngam lang nimei nunc khang government ruina tiimei scheme ta gaanv 50, 60 tuang khwam kaduai lana meicpu ganv khat rui tu ta bammei ne. Ruangmei society khou sei ha, we normalize that. Hei khou kanam di the tu tuang the aniu ha. Theizay nimei, karana kakhang syan taanv ngam dat lang nimei kara poupei nunc khang old age pension twna government na tii tiki, meicpu kapumtanmeipu ruina gaanv 50, 60 kara poupei tuang syan tei khwam la ta how tu ta bam tuang se. How tu zu zu bam tuang se. Hei Ruangmei society the sei aniu pa bam ha. IAS nunc guay ta how tu ta lang e sa tiki, oja, nang lat hei nuhmei. Nu dui khou phurit phuanmei nuna kapit kei la twna pat ta khou, nang piuna kapit kei reymei khang sung phuanmei na pat ni sa tei nu tu mak khe sai ne. We normalize it. Aniu tuang bureaucrats guay ruina taanc bammei guay hei, meic guayna tu hamh e, kansaek tu chumna taanc bam khang de. Asei khat khat swna zauc kei tio. Government school hei Finland khou, Japan khou gayliangmei school sw e. Government school. Syan tii makmei, sa chamtow nuhmei school tei gayliangmei school sw dat. Tu timei thu adih gay twna makai thu alau nunc guay ku bam tuang. Asei hei Tamenglong district le Noney district khou tu kum the. Government school tingkum khou crore 300 dou gay pat keyna bammei school guay tei khat sini function sw mara pa ganv khou, na nunc lungcsi rui namei guay lairik cham quality naimei school khou chamtow mak khe. Asei private school, ai ganv khatna ta sa tu how mak ge. Regulate sw mak khe, government ni kathau talou mak khe. Kum bi ganv khou syan taanv khang sw bammei tei, we normalize. Kanam di the, school tu kumam piriak di the, private school tu. Khou ruina, kandih taanv taanvmei nunc, aniu khou tat lana kaniw rui sana taanna ta bammei guay tei injustice achu nai the. Ki thu aniu normalize sw the. Kanam di the, kariak di the, taw khun sw bammei zuk di the. Civil society zauc thu, society khou patna bammei guay, nampou nampey nunc guay, rampou rampey nunc guay, nam khou bammei chabuan nunc guay, civil society guay, one by one zauc kei tio. Israelmei nunc guay ruina sw bammei tei kahak. Asei aniu sw bam tuang the, aniu tuang society. Mei tuang society ti hei redeem sw khang kage nai tu tuang e. Restore sw dat khang kage nai tu tuang e. New Testament khou zauc tu bu ganv khou Luke padeih tuang 16 rui 21 khou tei zauc the khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang la twna aniu ta kanlou dat nimei lam, lungcsi ryanramei ta khamei lam khou ta hylou e. Today this scripture is fulfilled in your hearing. Luke padeih tuang 21 khou kumna hylou e. Mei khou tabui khang cho tiki spiritual restoration, healing and liberation. Poubauhmei Jisu Khrista rui guang damei hei aniu tuang bumaengh tuang panty hei, thei suang namei panty khou ruina liberate swloumei, mei na ti hamh makmei, aniu khou restoration, healing, liberation mei hei guang khang e. Asei society khou patna bammei lungc kaguay tei zauc tio. Aniu hei Lightgun khou sana nwmmei nunc tuang, tanv sinmei nunc tuang power tei rui chum ni la ni aniu ta zin la twna oppress sw bammei tuang tei ruina, chumhmei ruina kumna liberate sw dat khang. Politics tuang gay makmei tuang tei ruina gumbilou la twna lat sa pary tw thei aniu ta transfer tat tuang ni, punishment ti tuang ni, ramh khat aniu ta sw nimei ta ping khou ruina oppress sw bammei khou ruina tukumna liberate swlou khang. How tu how zangmei thiak tei ruina normal ti the tw bammei kandih ta tei tukumna aniu kanlou khang. Mi khou tei rui liberate sw khang twmei guay hei kazauh the. Kumtina Matthew 5 tuang 1 khou rui 12 khou tei zauc e tw thei Poubauhmei Jisu Khrista ruina Sermon on the Mount twna sa bammei tuang tei, poor in spirit, nangniw tuang lungning niamhna bammei nunc khang, khou ruina those who mourn, chumhmei zaeng khou rui, Ravguangc zaeng khou ruina mourn sw bammei nunc khang, khou ruina those who hunger for righteousness, nangniw ntunmei ravchaptatmei zaeng khou ruina nangniw tarina karamna bammei nunc khang ta suaihiam e twmei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina relief swmei tuang, comfort swmei tuang, zaenggaymei cham swna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou tuang the. Tau zu khou hei aniu sa ping the. Lana bammei tanv sinmei nunc ta tei nang sw bammei la ne tw thei nang ta kata cham tei kap luai puni tw timei thu aniu sa ta bau mak khe. Politician nunc ngam naimei nunc ta tei nang kum sw nuhmei tw thei, sui kai la twna nang ta punishment ti khang, nang ta tei kick out sw khang chamei sai tei, mi na ta tei swluai tho. Mei tw rui the vote ku lang nimei akai khang twna sw timei thu, sa ta bau mak khe. Mei kummei nunc khang tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina Sermon on the Mount sa bammei hei nangniw thow puni, ravchaptatmei khatni chumhmei khang ruina tarina bammei nunc khang tei Ravguangc how puni, zaenggaymei nunc e twna Sermon on the Mount khou sa bammei tei asei aniu Rongmei society khou tiguang dat khang kage nai e. Khou ruina mission of the church. Isaiah 61 hei blueprint for the mission of the church. Church tuang mission khang ni blueprint. Society restore sw dat khang, spiritually, physically, aniu tuang society restore sw dat khang church khang ni blueprint the. Kumna ai chak bam tuang e. Mei khou taanc la twna planting of the Lord, Poubauhmei rui lingloumei maansei swna aniu hei tukumna lung dat khang cho. Sei aniu church tuang budget hei, RBCC khou naimei church kathui aniu tuang budget hei aniu review sw khang nai e. Ai kum sa bam tuang e. Church tuang budget tuang item kathui tei, church building khang, infrastructure khang, sound system khang, khou ruina asset mi kummei nunc khang, bam gaymei sound system, musical instrument khang kei pui ganv khou, spiritual restoration khang budget azu kailou bo, discipleship khang budget azu kailou bo twna zauc e thei, less than 5%. Sansimei tuang. How tu how zangna bammei twn rui kalai pa khang, minammei thiak khou rui kalai pa khang, bumaengh panty ta restore ti swlou khang twmei twn tei church tuang budget azu chau sa tiki less than 5%. Review sw khang kage nai e. Ai sa bam tuang e, Europe khou, America khou, internet khou ti phu ti tho. Number of churches closed down. Sa hei ni, ravkai hei, mi tuang ravkai gaymei hei aniu lwmloumei nunc ruina guang ku bam pi san ravkai twna kau the. Lwmloumei nunc rui ku ta ni thei mi kai cement le tanv kai timei thu zauc zuan dat nu dina. Kumtina Europe khou ravkai hei zauc zuan pui bam sw bam the. Pub sw bam the. Commercial hub sw bam the. Ravkai guay ta kazaeng tu guang ku dat makna salou timei thu zuan ganlou tina ci. Ravkai tei zauc zuanmei bam sw bam the. Khou ruina every year church close down sw bam the, more than 1000 churches closed down already in Europe and in America. Twmei zaeng khou rui, aniu church tuang budget tei, maansei tei ravchaptatmei meic gaymei sw khang aniu church tuang budget tei pat keylou ti mak na e twmei tei ai kumna salou ni tuang e. Tabui zaeng ruina RBCC tuang swna kasiam bam tuang cho? Tawmei theme khou Isaiah 61 tuang 3 khou hylouna bammei khou tei, oaks of righteousness. Mi rui symbolize twmei thu deeply rooted, value-based individuals. Kadai swna spiritually. Kumna, the goal of Tazei Public School is to groom, nurture righteous people. Ravchaptatmei nac nunc kasiam pa. Kum tina aniu tuang pastor, theologian nunc guay rui aniu khou chamlou e. You are the temple of Holy Ghost. Nang pum, apum ti de, Ravguangc tuang ravkai sang khou tho. Mei building tu hamh ge. Mei tu lwmloumei nunc ku ta ni tei zauzuanmei bam sw dat nu dena. As long as aniu, nang ai, ravningmei, ravchaptatmei, swsui makpui san, nunc ni tu hamh ge. Europemei le Americamei ravchap, ravkai bang kai kanmei guay tei mi zaeng khou rui the. Ruangmei Baptist churches guay, ravkai bang nuh mak ge twna ai challenge sw bam tuang the. Kazaeng thu, asei zauc ku pui ganv khou, aniu dui kanmei tuang panty khou si, alau panty khou si sak pui ganv khou, aniu class 6, 7 ku bam pi dau, revival luaina dada bam pui ganv khou tei, tingzin ravkai hei, ravkai ku padik sik singna, aram tu dai zaengmei tuang tarou bulung bia thu tei, tingzin ravkai ku mana pak ku ra bam ganv khou rim, rim tina, meic lungning khou, arammei guay tingkauh ku talan tini tina pingna pak han pat dat tuang dui. Ravkai kumei ram ku chui ha. Asei tu kum the. Zingmang Friday khou ravkai ku chui tuam the. Regular service guay ravkai ku chui tuam e. Christmas kummei, Easter Sunday kummei, thin padik sik sik puni. Regular church service guay dungc padik dan tuam the. Kummei ti thu pattern tei Europemei kanei Americamei ruina experience sw kanmei tei aniu ni lay kaluai bam the twmei hei sak pat khang kage nai tu tuang de sei. Asei hei India khou, akhatni Manipur khou, aniu chak siang e tui thei, meic kummei ravchap lam, good human being lam hei ra ni tu hamh the aniu alau nunc ta. Sei hei school khou sw bammei Imphal khou zauc e tui thei, alau nunc ta larik ticham bammei thiak hei, lau thuan zip thau rap, tuition, guang da rap, nap tu rap, school ta da rap, nairin ku zing, guang da rap, nap tu da rap, tuition, hei the taw sw bammei. Mei khou tabui lak, tabui sw khang, mark la gay, mark la gay. Rote learning twna saimei ta tei, rote learning. Mei thiak sin ne taw sw bammei. School gaymei mei guay hei, karammei school khou tu swsui thuailou tuang hamh mak ge. Ai na nunc ta school gay liangmei the, Imphal khou tu bammei khou ai ni tiku zauc the. Private tuition le brilliant swmei na nunc guang tina school tei result gay ta tiam tiam bam tuang de. Alau nunc tuang panty hei, aniu ram kasiam hei, meic gay khang ravchaptat khang kasiammei ta sini sa mana, kaniw ti hei, guayluai ta, zunc khou, khoupum khou zaenglau ruai kum bam tuang di thu. Na guay panty ti hei, sa twmei kaganv tiilou mana. Where is life for them? Kaniw guang panty twmei khou tabui. Lau thuan chaeng zip thau rap tuition, guang nap tu rap school, guang nap tu rap tuition tw bammei khou hei ku di tha panty khou. Mei tei ravchap lam ni raclou ma. Meic gaymei lam ni raclou ma. Mei kummei society khou kasiammei na guay tei, officer thau sw pui ganv khou, MLA thau sw pui ganv khou, kumna sw puni, taw sw bammei kahak ti ku rap di the. Oaks of righteousness twna Isaiah khou sana bammei hei, strength, stability and long life. Taw na guay ta kasiammei ha, kamaan zang tipna, thingbang hei swmei ti kumna, kaniw hei deeply rooted sw khang kage nai e. Mi khou tabui cho tiki, ravchaptatmei, meic gaymei tuang quality tei na nunc khou hei kasiam cheyna kasiamlou khang de kage nai. Mei kasiamh nimei hei kaikhunc khou aniu kasiamh ngam mak ge. Sei hei na guay ta ana ta ni the, nangniw na ni the, mobile sin pilam khou khat sini thing na ngam khou lak khe. Thing ngam ni tu hamh e. School khou ti tu ngam puni. Hostel khoumei khou, school khou ne, hostel khoumei khou bammei tei. Meic guayna ta gang kariu e ti thu, gang nu dat tuang ci. Na guay khou ne. Ganv khatna ta mobile sin riu sa tei khat sin nu mak tuang. Gang kariu e ti thu nu dat tuang. Meic guayna sin dat tei mana si. Aniu kariuna kumna kasiamh khang nai. Kumna, na tuang maansei tuang panty khou hei, ravchaptatmei. Ravguangc ruina lingloumei tuang maansei sw khang kage nai tuang. Japanese mei hei, European mei ta lay kaluaina, industrialize swna, modernize sw thaumei ganv khou, mata khat tu kaniw syan sinna, ngam nai thau pui ganv khou hei, Mongoloid mei guay ta sin khang sw thau na, Japan mei ne. Kummei cho tiki, kaniw hei, Second World War khou tei lay kariu guang dat la twna ri tei swlou la twna, Nagasaki kanei Hiroshima khou ta, bomb, atom bomb pakalou rap twmei tang thu realize daina sw tang Japan mei guay hei. O, aniu guang khat ta, lanmei taanv, simei taanv, rammei ka tei, ngam khang sw bammei tei ganv khat rui ni aniu ta ngam dat puni ke. Kummei ti thu, tabui sw khang, meic gayna lungmei ruina gay liangmei de, twna samei ha. Japanese mei hei realize sw dat la twna Second World War tang kaniw tuang education system khou tei, good human being kasiamh pat khang twmei hei, charynmei ram kasiamh kasiamh dat ra pwkhou. Second World War tang pat datmei Japanese mei na guay thu buay nuai nuaimei gay katuang the. Hello, tu se sini. Aniu tu hello, hi. Tu ding Japan mei tu, hello, hi. Tu tuang the Japanese mei guay tu tau. Thau rey khou mei nunc tei le khena tuang, buay tuang, mik sw tuang. Mi kaniw tuang education system khou tu ruina. Kaniw ta hei mi kumna kasiamh tulou dat tuang e, tu tuang e. Mi kumna, asei ha, India mei tuang society khou. How tu how zangmei, than thing thay makmei, kakhang na ningmei ruina padik bammei hei, ravchap ruina kazauh makmei society sw tina ci. India mei society ha. Kum tina karamhmei tuang education system khou tei ni, mei tei inbuilt swloumei tu tuang. Kum tina Europe mei le, Japan mei le, aniu le compare sw pui ganv khou, aniu khou bai tap tapna meic gay mak bammei, India mei. Meic gay mak bammei. Aniu nac nunc ta thimei tu thou pat tini, kum kani de, tu tuang. Kumna ai mi le kaluan zuna raclou nimei hei, aniu hei. Aniu tuang, aniu rui kasiamh patmei tu ra bi thei. Aniu lungning khou ku mahau mak kai rammei tuang. Kumna ai mpeyna challenge bammei hei mahau nai kadat thau dat ra khou, meic rammei tuang khang suang, akai tuang rui gay de, aniu tuang rui gay de, twmei lungning hei pat khang. Mi hei ni kasiamhlou dat khang kage nai e twmei hei, meic guayna ta ai kumna challenge bam tuang the. Asei, zuk khou. Alau nunc latrik thay khang, kalam thay khang thu lung gay dat ri tuang. Ai kum sa bam tuang the. Sei hei aniu Harvard tuang kummei, khou tun hei Imphal khou result parap tu tei taimei nunc le kazauh na ni. Zingmang rak thangna admission sw khang sw ta bammei sei ne. Khou kum tina. Rammei khat ti hamh e tiki. Result pat dat pui ganv khou top 20 khou kazauh rap tina ci. Mei zaeng khou na ti rua. Ravchap lam khou dinc ni dinc mani thaymei, meic gaymei lam khou dinc ni dinc mani thaymei, ma ku lak e rap ti luai the tu tuang di the tau Manipur khou bammei latrik ram cham guay. Latrik cham khang thu, kalam thay khang thu, tau zuk khou lung gay dat ri tuang. Harvard ta rambaimei Messi ta sa bam nai. Taimei uza king ni bo, English samei uza guay, tazuangmei uza king ni bo, Mizomei uza king ni bo, YouTube khou tei patik nai de. Harvard khou bammei uza khang zung si gay gaymei nunc ra bammei nai khou tun ta. Mei khou thay thanmei hei sai tei artificial intelligence, Gemini, ChatGPT, Meta AI, sinswlouna any question thanlana kadak, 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 kadak ra bu khou. Nang tuang latrik lam tei thay mak dat khang kalam khat si makmei zuk de pla ci. Tau zuk kha. Google khou search sw, ram khat swna kadak ra bu khou. Nei khanei zingmang, akai ganv pu matric pass sw patmei nai, kamei ni tazei ngang dat pan e. Anei dungc cham khou. Kamei science la ni, arts la ni, sa tiki arts la pan e sana, okay. Kum ti thu, it technology sinsw laki, nang latrik pamei thiak, anei kathai cham khou, twna ai kaw laki, akai ganv pu ta. Anei dungc cham the, kadak kadak kate anei dungc cham cham bam tuang e. Katuang geography subject ta summarize swmei tuang, one to end, Khuang khat lungc khou ai kasiamhlou e na. Khuang khat lungc khou na di. Subject khat tuang summarize swmei tuang kasiam, ChatGPT sinsw laki ai kasiammei hei within 1 hour kasiamhlou e na. Kamei ni zauclou na, wow. Within 1 hour. Mei lungc khou tei chapter khat khou tuang tei thay than makmei lam tei dik sw gu tan, dik sw gu tan, dik sw gu tan, Google khou king da guat, YouTube khou king da guat, ChatGPT khou than da guat tu gu rap khou. Thay dut. Harvard uza kage mai sap la ai salou nimei. Technology sinsw laki sam thau pa ganv khou, kadak thau pa ganv khou, thay mak dat khang khat si makmei zuk di the kalam ta. Tidau kana. Kum tina, alau nunc Steve le, Steve Harvey. Kaniw rui na, tabui kau ya, Little Big Shot khou. Alau nunc guay, angakmei tuang guangna sw bammei guay ta. Nang kum tu ri cham tuang, sa de akai khou rui kathai tuang doi, tu bammei ta. Same thing they are doing. Tau meic rammei kandih khou lairik cham bammei kakai khou rui cham bam guay tuang doi kumna. School khou ni tat bam de tiki, gay tu tu learning e kakai khou rui sw nu de kazaeng tu technology is there. Tiki asei ha, mei lam ha, technology nai the, uza gaymei ni nai the. Tazei khou ha, meic ru khou tei tap tapna, ravchaptatmei tuang meic gaymei lam khou dinc bam the, twna sa rap pu ganv khou. Guang mak rap twmei de ai gyan ta makmei a. Mei twn the ai gyan ta makmei. La ni tu tu niau khou tei pading ba khou. Pana di dai dilou tho ata khou ne. Sei planted of the Lord. Na nunc kasiammei hei not man-made. Kummei ki Ravguangc rui lingloumei. Ravguangc rui na gardener swmei na kasiam khou tu tuang. Tazei khou tau kasiam bammei a. Kumtina Matthew 6:33 khou ta, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness tu ding e cho. Ravguangc guangcdic khatni chumhmei tu phuray do. Mei tang ram guay haplou puni tu tuang de. Hei zaeng khou rui Ravguangc rui lingloumei, Ravguangc rui na chamloumei, Ravguangc lat tuang riu tu rui na, kaniw tuang panty tuang enlightenment ti swmei thiak tei, na ta chamlou ni tuang de. Mei na nunc tei Ruangmei society khou dai thau tu pi ganv khou tho, how tu how zang da ni tu hamh mak khe. Chakhwang gay puni e, iu chwn cham khang karam puni e. Zian thay puni e, kuaklou thay puni e. Asei puipu nunc aniu tu luai ding the. How tumei sin, puipu guay, aniu guay. Zian thay mak ding the. Ruangmei society khou ho, ho na CSO tu tei kanai, RNPO kanai, Ruangmei Student Organization kanai, nam khou kai tei kumna ai ne kanei church kai khou tana kiu kum ram kumna salou e. Arammei, aniu zat hei Imphal khou lungcsaeng gay pandai. Ne kanei Kukimei kanei sw kamei lun tei zauc rap pwkhou sa tiki, uza nungai chang pule. Aniu tei neih khat sw pung de, sa tuang. Kum ti tu koumei le twna lungcsammei tu kum puni bo, sa tiki, nkhat pu rui na si tui pandai, uza. Koumei guay hei thak dai, ai ni. Kakhe si duimei rammei hoi, tu tuang. Ai kuni lat bam khat re. Kou nang ram khou tu lungc gay dai. Sa tiki ruai rey tuang. Arammei ni church kanei nai ding e. Kum thui, church bau bam thui. Hei kou nang ram khou lungc gay dai tiki, aram khou ni nu mak khe ne. Kumna, nang khat rui kum khang, tha ting khat rui ru ro tu. Nang khat rui kum khang, khat rui sw rio tu. Dapna, hana na, dapna, hana na. Nang khat khang vote ti ting, BJP, khat rui Congress. Bam nuhmei, haram khou ne. O, kung phuang ding a. Kum ti tu, arammei za tu, tingpuk lan khou lung khang dai. Sa tei. Rey, rey e kum sa tiki. Ruangmei guay taimei ni lungcsam nuh tuangmei tu. Kung saimei le na ni lungcsam nuh tuangmei tu. Kum ti nang rammei cham khou lungc nuh puni sa tiki, karam khou ni bak paruat ruat. Tingpuk lan khou lung khang dai kum ti tu Ruangmei guay. Hei zaeng khou rui na, nangniw tauna nunc thau datmei guay ta tho. Tingpuk lan khou tiilung dat nang khe. Nang ram khou tei, chwn chu cham, chwn cham lat chamna, chuzaenghna, latgay lugayna, Ravguangc guangcdic kasiamhmei na nunc tiilung par khou tu tuang ci. Mei ta, sarin pei ram kasiam kasiam timei ti pan tuangmei doi Ruangmei zat hei. Ra, ra tina nuhmei niw zat ha. Tak paruat chuat, chuat kai pu tu rui na pat ng de. Tazei khou 2019 khou rui na asei nganv. Satra ta sa nang he, uza nunc ta sini samluaimei. Ruangmei zanc. Puipu nunc nangniw baihmei nunc khou thu tazei ta lwm gay mak biu tin de. Uza sw bammei kahak se lwm mak thau rap tuang ni tazei ta. Kummei za de Ruangmei zat ha. Sei khou thu tingkum 6 daw khou tiki tina thu lwmmei thau tei za. Sei kummei kadai swna tina revival guang e, kazaeng thu result kaniw ni gaymei pat. Tazeimei nak, tazei khou guloumei nak guay tei, kapui kapu lat tina piumei pat. Tamenglong le Noney district khou tazei ruina result khou top la thau. Tu thau tiki tina khou thu lwm gun gun thau e. Hei khou mark tana de zauhmei. Ravchap lam dinc bammei tei thu secondary de na. Meic gay khang kasiam bammei, khou tuang sabuan kasiam sa da la twna, khou tuang nei ram khat machine, rui lapmei machine kasiam bammei tei thu, thuan dau Japanmei kumna, Koreamei kum pat khang the twmei tuang tei thu serious sw mak ge na. Mark laa gay thau rap tiki lwm gun. Tazei chu chui ding the, uza, tazei chu chui ding the. First division na pat ding the. Hei rammei ding tho. Ruangmei guay sw chui, ei the ai kamei twn ta. Kathuk naimei lam, ra bammei lam khou tei tu rim. Kalungmei. Mei lam hei kai tang rap khou tu, aram tamluakmei pu lat tei akhang sa rap rap tei na taloupui bam khou thui ai sa bam tei. Tazei hei, sw tei sw tiki guang mak tiam tiam rap khou, kapit thauna pok phelou ni. Meic lung hamh malang lang rap khou ni, ningmei tam bammei tei tu kasiamhlou ni patuang, kasiamhlou ni patuang, Ruangmei za ti hei sw khang ai khou tu sw chi hak bam tuang. Khat sini lam ma rap ganv khou. Ram baihmei, meic lungning kapit, ning patmei, kapit thauna pok phelou tei zu, zu ni kum tuang. Meic na guay ti hei, meic kumna Ravguangc tuang plant, the planting of the Lord swlou pi nai. Ravguangc tuang hym swna lungc puni tw. Rooted in purpose. Aniu ta, maansei khat swna damcloumei hei, Ravguangc tuang purpose daihmei khat naina aniu ti hei damclou tuang the. Meic tei nourish sw khang. Ravchaptatmei, meic gaymei lam tei chamlou rey khang de. Seek ye first the kingdom of God. Ravguangc guangcdic lam tei chamlou rey khang de. Mi tuang purpose tei fulfill sw ni e tui ti thu. To raise good human being. Khrista khou meic gaymei swna aniu, niw na guay ta kasiamh thau khang de. Mei tei rui top priority ti khang de. Instill God's values in children. Ravguangc tuang value system guay ta. Ravguangc guangcdic tuang value system guay ta alau nunc khou han dut lou khang de. To provide education that changes not only careers but characters. Kaniw tuang career khou tulop daina twna meic daihmei swmei hamh, syan ngam ningting tei hamh makmei. Meic gaymei ravchaptatmei na sw khang aniu kasiamh khang kage nai. Asei hei system thinking lens khou ai sa rou ra bammei tei meic guayna khou remind swlou da ni e. System tw bammei hei Bolero gari thowmei thiak tei system the. Clutch hei gear shift sw khang e, brake hei gari kham khang e, accelerator tei gari pakran khang e. Ravguangc ruina mi mbaanv damcloumei, maansei aniu ta damcloumei hei kaluluina damclou tuang e. Khou ruina katuang system khat bang khou damclou tuang e. Mei tuang system tei aniu ningning sw tena khat si nu tuang e. Kumna Bolero tuang gari thowmei, Bolero na hamh e, gari thowmei guay, except auto shift ni. Mi hamh makmei guay, gear naimei guay thu system makhatna di the. Clutch tei ni kaphumna gear pay khang de, gari kham ni bu ganv khou brake ni khang de. Khat si compromise sw nuhmei ta. Chaeng sau kei pi ganv khou, hei, brake ni bam si nu de, accelerator tei reyna ni u tu ti tu. Nu pung, nu pui zauc. Kazaeng tu gari tuang system khou tei brake ni tei ding khang twmei ti kasiamhlou tang the tu tuang si. Sei rana bammei ha. Ra bammei pu lat hamh mak e. Aniu Ravguangc tuang system tei explore sw bam tuang e. Ravguangc tuang system ta tei explore sw bam tuang e, phu pat khang. Sei example khang ai sa ra bam tuang. Thuanc ku the twna sa ta neihla rap twmei tei Ravguangc tuang system dina. Kaipat tina thuanc ku the tu khou zauczing de, tu the number khat ga tin de. Ni hamh mak cho. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou thuanc ku the ti neihla khangmei tei damclou tang the plat si. Mei kumna how tu how zang e tui thei, kala tu sa thau rey khou, Isaiah khou sa kummei ta, I hate robbery and wrongdoing twna Poubauhmei rui sa tang katina ci. Corruption ta ai zauczih e. Ravguangc tuang system khou corruption hei nuh mak ge na. Nuh makmei tei aniu consequence kanei ni. Ravguangc tuang system tei phu pala twna mei tuang system khou gu re tui tei aniu kathay phang pan the, gaymei thai tei. Tiki Ravguangc tuang system tei phu pan mala twna aniu ningning sw bammei tui thei consequence tei phang. Asei Israelmei kumna Ruangmei society hei Jerusalem capture sw kamei kumna aniu ta ni capture sw bam kum tuang di the, aniu realize sw ti makna the. Example khat ai salou ni e. Nagamei, Ruangmei society, tawmei Ravguangc tuang values makmei zat swna aniu Christianmei sw e tiki, Ravguangc tuang values makmei zat swna aniu lungc tipi zaeng khou rei, Nagamei tuang freedom struggle khou ani fail sw kamei azuh phang katuang the. Example gaymei ne kaneina tei ai newspaper clip khou pa tow tuang. Phizo le kanei, Phizo rui na NNC na naina mei ganv khou tei IM tabui tabui pang makpui ganv khou di he. NNC na naipui ganv khou Indira Gandhi rui na Prime Minister sw bammei ganv khou kaw the, Nagamei leader nunc guay ta, NNC leader nunc guay ta mei ganv khou tei Phizo thu London khou bam the, kumtina Sukhai twna samei Semameipu akhat le katuang team ta, mei Semameipu tei leader swna gutna Indira Gandhi ta ariu the. Ariu pi ganv khou pari tei rana the. Sovereignty tu nuh tuangmei cha bu khou India, Nagamei ni aniu tu freedom de, independent de sa timei tu gay the kumti thu. Kaw nganvmei Indiamei rui na Nagamei khang consider swlou nuhmei hei Bhutan status pou tu tii nuh e. Nangniw tuang country nai tu, nangniw tuang flag nai tu, constitution nai tu, kummei ki aniu tuang bilateral relationship hei status khat khou lou kha. Mei kut phau thu nuh the twna, taw sei Bhutan sw bammei status tei tii ni the tw tuang thena. Mei khou sa ti khou tu Sukhai tw bammeipu le kaniw tuang team tei mei phau khou tu consider sw nuh the. We will go back, discuss and come back to you twna Indira ta tei, Indira Gandhi ta tei salou duna pat the. Pana Nagamei cham hei pana kathai the, kathai thau rap pi ganv khou Nagamei nunc guay rui na leader nunc pang khou kasaek khou tei jealousy, mamamei, howtimei, jealous swmei tuang idea pat the. Parapna nkhat pu rui sa the, Nagamei pang khou nkhat rui, Semameipu, nang Phizo, nang Nagamimei di ke. Twmei zaeng khou rui na Nagamei pari hei Phizo, Semameipu leader bang khou latluailou bamna nuhmei twna karamhmei cham tei ra thau rap. Mei tuang poison tei sai parap pi ganv khou Phizo the, mei karamhmei leader guay tei nuh mak dut tu thau rap khou rui nuh nei tu how mak khe twmei lat tei Phizo rui sa parap. Si, tabui khou rui, jealousy khou rui, jealousy. Asei Ruangmei society, mamamei, howtimei rui na patik. Kadadak e thi ai kiu kum chang kum sa mak nung the. Atuang YouTube channel ti hei gay de, gayna di nang thu sa ki. Subscribe swlou mu siak. Latling sai tei. Kamza dim guang zau gay lang ni da, tu lanna ni. Mei, Nagamei pari ti kumna jealousy kummei si nai bamlou ni na, ai tu lwmsi chang sip si bam tha. Subscribe nimlou tina, su thuy tu nim mak a. Reyna runglou ti do. Ni, sei akhang ai sa bam tina ai zianmei guay. Ganv khat khang ni, ai aniu kum kakhan tan nina. Subscribe na swlou tina khat cha khang maan tu ni ma e, ahiang ni dui kei ta thuy mak khe. Ai ni nimlou mu thiak sa ra. Mama tu. Ganv khat khang gay tu nimei twmei khat si la ni mak. Christianmei nunc, Christianmei nunc. Sei RBCC nunc donation khang taanv gaymei se propose swna guang tiki RBCC mei member guay ruina pastor nunc hamei ti ti RBCC worker guay ta Christianmei underground di the sei. Hei ding tho. Sian nei ta ni tu tuang tina. RBCC, RNBA guay ni sian nei khana de. Aniu hei real sense of helping mak he aniu khou. Asei World Vision tuang through khou Hmar meipui khat ta US meipui ruina child sponsorship za. Aniu tuang mission coordinator World Vision khou manager swna tingsaengna loumei kamei thay kan e. Phuay ruam la twna, mei phuay ruam patmei syan tw ruina, Hmarmei Churachandpur khou bammei na ta tei, Americamei pui kara pei ruina sponsor sw bam tuang di mak kha. South Koreamei Khrista chaptatmei na khat ruina, Africamei na nunc ganv charuk ta lairik cham bammei khou khunggup tham lana, cobbler. Mei tuang taanv patmei syan tw ruina, mi na nunc ta makua la twna, mi na nunc gang bammei, gay bammei tei how la twna, neihla sang sip sina khunggup tham, tham ling kut kut bam tuang simei rammei tu. Asei Ruangmei Christianmei guay. Purpose khang. Ram khat gangmei gaymei khang, tii pat khang. Khat sining pat makmei kum tina. Kazaeng tu aniu khou hei Khrista tuang values, Ravguangc tuang values tei mak tina. Jealousy khou rui Nagamei tuang pari hei fail sw kei pumei, fail sw kei pumei, fail sw kei pumei, asei phau kai lan ki, uai palak khe twmei khou kai tang lana asei hei aniu loss sw bammei twbi zaeng khou rui. Jealousy is one of them. Nagamei tuang failure khou. Khou ruina tribalism, Nagamei sam khou unity nai ngam mak tuang. Christian tuang Nagaland for Christ tw bammei tiki, mi tuang value tei tu khat sin uphold sw mak tuang Nagamei guay. Chwn chammei mak khe, jealousy rui padik the, tribalism rui padik the. Same thing for Ruangmei people. Ruangmei guay the, Zianmei guay. Aniu tuang society khou hei mi tuang values tei aniu khat sini uphold sw mak ge, rooted sw mak ge twmei. Spiritual growing in grace. Khrista tuang zauzian khou. Mei kumna aniu nac nunc ta tina dai thau la twna, aniu kandih hei Ravguangc guangcdic kasiam nu palak dai. Which is strong, unshakable, and long lasting. Society ta. Tawmei society kummei ti thu mpeyna mei lung gay e. Compensation pat ti mei thei thau puni na ping the. Sei hei, a Europe tat nimei hei, forest tuang lam khou ni pari ra khang. Climate investment twna, indigenous mei nunc khang, direct, syan tii la twna, kaniw ngau kasiam khou tu tho. Mi lam hei ra khang. Syan tii nimei kan seng nai bam the. Tingkum khat khou 1 million US dollar tii ni twmei nai e. Kummei ki ai pingmei tho. Ruangmei kailuangc khou mei sam tei sw kei rap pi nai. Khunpu khou le kanei pat dat puni. Kaikhwang sam swluai sw tiat dat puni. Twmei the ai ping ba. Ramdui zaeng khou rui, syan how tu khang rui, vested interest khou rui karang thau dat pui ganv khou, mei syan tei laguang rap khou, mei theimei ning dat puni twmei the taw ping bammei. Mei kummei society asan sw khang chau. Strong, unshakable and long lasting society kasiam ni tei, bumaengh panty khou, Khrista tuang zauzian khou tei aniu lung thau de. Mei tei sw mak san. Aniu hei mpeyna risky swmei tuang. Society. Society hei kamut kamei thau nuhmei tuang. Asei hei syan zaeng khou ruina forest khang ram tii la twna lungc bammei ram nunc ta tei displace sw khang khat sina rav mana sa bam de. Aniu zar. Mpeyna lung gaymei nai the. Mei zaeng khou ruina na guay ta kasiam thau tu pui ganv khou thu. Unshakable swmei. Strong, founded in Christ. Mi kummei society kasiam nuh palak dai. Ravchaptat makmei Hindumei tuang school khou thau lana, mak la gay khatna, la gay khatna kapin dat bam khou rui. Mei lak mak tei la la twna, syan duam la guang la twna, aniu sam swluai sw tiat bam khang dai. Twmei hei, it's a hard question we need to ask. Ravchaptatmei tuang kathay, Ravguangc khou rui guangmei tuang empowerment laatowmei sw khang. Kumpui ganv khou tei na nunc guay hei, cheating swmei phaan tei, lungning thanmei ta tei machun thaumei na ti sw khang. Uza guay hei, kaniw lungpuam pana katham lana na nunc ta chammei phaan tei, patient, lungning niamhmei ruina kasiamhmei uza nunc ti sw khang. Tazei khou. Aram khou pum khou, tazei kasiamh patmei tuang uza nunc. Tazei khou tu bai hei. Twna ai sa rap tina. Aram khou pum khou bammei uza nunc guay sa the. Uza, numei. Nang thay lam mang de, aram khou pummei zei. Tw tuang. Kumna, Ki arammei na nguay ta tu ni, biak, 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 gu twmei ni nuh moi. Ai si, za khat rui na ata cham damei ha. Gay the, hei ku ni gay tiki thu, tazei khou thu, no means no. Ai sa rap tina. Bai nuhmei, sa tei bai nuhmei. Luai the. Ai ku ni salou dat rap tina. Rey, rey nganv khou. Za khatna sa dat ni, sa tu. Sa o. Kummei ta, asei kum khana bai khou nuhlou. Ai ti the rammei zei ha. Asei luanna ni, warden nunc guay ta ai guna pri rai. Nunc rammei, alau nunc guay frog jump sw chui bammei sai cho. Twna warden khou ai than tina. O, thingun kagiriu tu rammei thu. Kagin nuh mak ram tu frog jump ti sw tin tha, hei na. Tazei khou patient naina, alau nunc ta nangniw lungchu ruina, zianna kasiam mu pla de. Thingun changna tei, zaruanna tei sinriu pla hamei e. Intimidate sw riu na ta. Na ta harass sw riu. Learning must be fun. Punishment hamei, chammei twmei ha. Kum sw pla de. Twna, oja nunc ta ni, taw hei kumna, kasiam bam tuang the. Kathiak tu phay pahei tu, Ruangmei guay ha. Thingun sinriu tiki frog jump. Frog jump ti sw nuhmei tiki duster. Oja guay ku ne. Kalap kalap khou kum phay parap, phay parap tuang. Mei ku nuhmei ta tiki karam zau sin zau mang mang e the. Ruangmei oja nunc guay thiak ku ni ni. Hei frog jump ni nuhmei, push up ni nuhmei, ta thing u rap gay a. Kham khou karam zau khou si, zau mu, zau khu khak khang na ngian ni sa ne. Luai de Ruangmei oja guay ku ne. Oja guay ta ni patient with emotional attachment. Khrista rui aniu ta zianmei kumna, oja ni satra nunc ta zianna kasiam o tuang the. Khou ruina puipu guay ta every month guang thu guang lana kasiammei hei school khou na kasiam tina nuh mak ge. Puipu nunc khou guay kagiriu, kagiriu na school khou sadai sa bam rap, kakai pat dat rap, khwang hu khou makmei puipu ni nai da tu. Nuh mak ding e mei thu. Khou guay tu karam khat sw chui hak bam themei tu nuh mak, guang kariu khou aniu chamna sw khang de. Khou tazei tabui sa bam bo, nangniw tabui sa bam bo, aniu kariuna kasiam khou twna. Every month, puipu lena, aniu kariu khou, rav kalum cham khou, nangniw guang o, school khou kalumlou, na kasiammei twmei ha. Kasiam mana kasiammei ti thu, meic ragaymei ravchaptatmei kasiam pat khang de twmei hei. Mi kumna, taw hei tazei khou hei kasiam bam tuang the. The display of his splendor. Twna sa bammei hei Ravguangc mi kumna sw pi nai, aniu nac nunc guay hei Ravguangc hym swna lungc pan the tw tuang. Glorifying God. Extending God's kingdom. Ravguangc tuang hym swna lungc pan the. Kumna tazei ta ni, Ruangmei nac guay ta ni zauclo. Meic rammei nac guay thu baihmei ding e. Ravchaptat e. Latpiu ding e. Meic gay ding e. Twna sa pat pi nai tei, aniu nac guay Ravguangc hym sw puni. Mi nai tei, our children will be like the salt and light. Bible khou tei kumna bum o, gaanhmei riu sw o twmei tei. Mei tuang trina heaven's kingdom, aniu khou hei Khrista tuang guangcdic siam bailou pan the mi nai tei. Chuzaenghmei rui, nzianmei rui, kuaklou thaymei rui, humble swmei rui, padikna, mbaanv thayna, lungmei twmei kandih khou kasiam pang ngam puni the. Mi ti the tazei tuang legacy kasiamhlou nimei hei. Maansei kasiamhmei khou. Kumna tazei hei, it must be a lighthouse. Lighthouse tw bammei hei, aniu GPS makpui ganv khou, mobile makpui ganv khou, very, very important. Kadai swna rung chaumei nunc guay khang. Government khou ni mpeyna strategic swmei tuang the lighthouse tw bammei hei. Mi lighthouse tuang light talimei thiak hei, puanzing guang e thei kathiak bai puni. Weather tuang thiak khou ruina chaeng bam thay makna, hi kazaeng tu duipui hei kumna pungna round sw timei thu, theng hi daihmei thau guangmei tei, tabui twn tang thang cho kaniw ruina, rung thak bam tei, kaniw phu tow thay mak ge na zing khou. Mei tei lighthouse ta madanna tat tuang. Mei kumna Khrista tuang guangcdic kasiamhmei khou, tazei hei lighthouse tisw khou tw tuang the, taw madan bammei. Khrista tuang guangcdic kasiamh khang lighthouse tiswlou ra khou tazei. Mi hei, it is not a mere business. Mi hei Bible tuang, Khrista tuang lat khou mission twna sa bammei. Discipleship ti dei. Kumna mi hei tazei khou na meic guang gay khang khwam tuang hamh mak khe. Ruang khou, Ruangmei kandih khou nai bammei private school, government school guay ni mei ziang ke gay de tei, let us do it. Seikum hei, Howchuangmei government high school ta tazei partner sw kahow the. Aram Chengdaimei high school khou ni ai ngana raclou khou ne. Aram Tadaizaengmei high school ta ni arammei tuang model, tazei tuang model hei taw tigut bam e. Khou ruina Puiluanmei tuang private school khat ni tazei model hei gay ding e, aniu ni sw cham khou na sw bam e. Maringmei school khat ni sw ni e sana thuan ata ariu khang ngang puni. Nang rammei tazei school thiak ti gay. Mei tei Christianmei na nuh e tu kum nina ding e twna sw bam e. Tiki Ruangmei baihmei school guay hei, mi lam hei kathai thuy mak bam kum tu. Rey reyna sw bam ti tu ai thay mak khe tu. Akhou tu open swna khat cha guang mak tuang si. Lighthouse sw khang. Mi hei, kala tu samei gay makmei tuang hym sw, proud sw khang hamh mak e tiki Ravguangc hym khang, mei kumna kasiamh khang e. Our prayerful commitment. Tazei khou sw bammei hei. Sei, tazei prayer day sw bammei hei. Aniu Ravguangc le twna, aniu tuang covenant, aniu ni ta Israelmei kumna renew sw ta khou. To root our identity in Christ and His purpose. Aniu tuang Ruangmei identity tw bammei hei, Khrista khou. Khristamei nunc ding e Ruangmei zat twmei tuang identity tei. Aniu renew sw ta khou. With purpose. Ravguangc ruina ganv khat ganv khat ta damcloumei purpose tei fulfill sw. Mei tuang purpose tei ne khanei ai sa kan de, YouTube khou tini salou kan e, maansei tu khou, maansei ganv khat khou naimei ngam hei, sarenpui ngammei maansei khou nai. Maansei rui taanc pat ngammei capability hei charenmei tuang capability de. Khrista tuang hianriang nganv, hianriang nganvna ku tang khang nai e. Mei laatow khang, mei tuang purpose tei fulfill sw khang. To grow daily in His grace. Khrista tuang zauzian khou aniu hei daic thau khang. Through disciplined worship and service. Aniu tuang society na guay ti hei kasiamh dat khang. To display His splendor. Aniu tuang panty tuang action khou Khrista tuang hym, Ravguangc hym swna lung khang. Mei khou tabui khou cho, classroom khou, kai khou, khatni society khou na guay ta aniu za ti hei kasiamh dat khang. Mi khang tw ruina, aniu kalum bam khou, oza guay khang, puipu guay khang, aniu zati khang, kummei tu thei, aniu nac nunc guay hei strong, faithful and fruitful swmei nac nunc swna daic thau khang. Asei tazei public school khou rauloumei thu hei, Poubauhmei rui suaihiamloumei sw diu tho. Alau ganv khat ganv khat hei ravchaptatmei khou, kamaan zangc katip keyna, Ravguangc tuang purpose khou, Khrista tuang zauzian khou daic thauna, Ravguangc hym lungc ndauhmei nac nunc sw bam diu tho twmei lat hei salouna luaimei sw kan the. Meic guayna Ravguangc suaihiam daic tiiloumei sw kan the.